Bikin template ceritanya. Hah? Bikin template. Kagak bikin begitu. Ya bener tandon. Kenapa? Oke guys, balik lagi sama gua Iqbaluddin. Kali ini gue sudah di Sokalang Cigombong. Dan ini teman-teman gue di belakang gue. Ada. Bu David tadi ketemu pagi-pagi saya yang tetap bukan komandannya. Turun lagi bareng-bareng sama emaknya sama adiknya sampai jembatan gitu. Udah gue buaya. Matangin di warung bapak ya? Iya. Baru nyampe sono tembus bulan. Macetnya tembusin dulu, kita main air. Soalnya jam 5 cek. Mungkin jam berapa? Nah gitu, kalau misalnya lu pengen balik jam 5 juga, balik kapan? Udah tau di keretanya macet. Belum ada air lagi dari sini. Gitu. Ah cewek apa cowok sih lu? Goblok. Gila lu remehin gua banget tuh. Ayo. Lemparan begitu. Pengen muntah gua. Ayo ah. Ayo. Lanjut sini pakai foto. Foto satu orang satu sini. Tuh ada jatuh lagi tuh. Ih, foto satu orang satu sini. Sebelum lanjut kan. Wajib. Kalau berapa tuh? Kalau foto fix gua di sini. Gua dulu. DannyTracks.com. Ini Deddy Farudin. Ini Muhammad Wahid Al-Haraki. Ini Ahmad Jawa, Alvin Trianto. Ini Krisna Maulana. Ini sang gangster Bayu Agung. Ayo ada lagi, ayo semangat, kurus badan, kakinya gede. Ayo betis gede. Ini Fajri. Dan ini Dandi Iqbal Surya. Akhirnya nyampe. Ini kan masuk aja ya. Libur demi Allah kata TKJ kemarin kan gue gak cuci. Libur nih. Masuk. Salah ngomong. Tanggal 2 masuk. Demi Allah. Kalau kita yang nggak dulu. Kalau ditapik kan. Indonesia. Kami bukan sini sekarang mau bapak banyak macet. Dia punya abang di sini. Nih saran, kita motor sekarang. Foto
Satu ini mana? Lu bawa HP-nya. Lu bawa HP-nya. HP gua baterai dikit lagi. Udah mulai. Sini Udah mulai, Cen. lagi, gua malas. Lagi sama gua Iqbal Din. Nah, ini ada di acara My Trip My School. Kok masuk TV bang? Masuk TV gue nggak boleh halo. Acara apa? Sekarang gua sudah di Cibadak. Acara apa? Air terjun. My Trip My School. Hah? My Trip My School. Hah? Bang, kayak gimana? Jangan ngomong. Ayo. Anjay, kita berada di ketinggian yang sangat jauh dari rumah alam kita. Aduh, jatuh. Udah gitu doang kan? Ya, permisa. Balik lagi sama gua Iqbal. Kali ini gua akan pengen balik karena cuaca sudah menuju sore hari, menuju maghrib. Kita akan turun ke sono, balik lagi ke parkiran. Kita mau menuju pulang. Tapi sebelum itu kita mau foto-foto dulu di jembatan. Sampai jumpa di My Trip My School. Salam dari Depok. Bye. Cibadak.